wayan godhogan dot teken okan Prabu Jenggala paras putrine joget sajan wayan godhogan tuah buron sing merupa memeni paksa nikepuri ore neng ide tuan putri itu bebang telu mare mebuki wayang godhogan mesak kapan super janu sang putri jani sira ngajak wayang ngeres rasane kulit godhogan ureng nunik kulitne prajani ieu dadi anak bagus prajani ieu dadi anak bagus